Bînerên hêja dem baş û bi xêr bên bo dîdara îro. Dîdara îro wê li ser mijareka gelek giring bit. Ew jî mesela perwerdê û perwerda bilind li Herêma Kurdistanê û têkiliyên zanîngehên Herêma Kurdistanê di gel welatên derve çi Ewropa bit yan jî Amerîka bit. Mêhvanê dîdara îro Doktor Beyar Mistefa Seyfedîn e ragirê peywendiyan û têkiliyên derve li Zanîngeha Kurdistan. Doktor Beyar tu gelek bi xêr hatî bo dîdara îro. Zor spas, spas bo mevandariyê. Doktor ev ne careyeke tu têye Amerîka bi taybet bo karê perwerdê û têkiliyên zanîngeha. Bo me behsî seredana xwe ya Ewropa bike. Belê zor spas. Taban ez rast e ji 2009 were yanî min hat û çûyê kirîn her salê teqrîben careke ez hatim Amerîka bes pitir mesela kesayetî bûn û projet gel zanko bûn yê wekî bêjin yê şexsî. Bes vê carê ferq e, vê carê carê yekemîn e. Ez hatîm nûneratiya zankoyek ew jî Zankoya Kurdistan Hewlêr e UKH bû meselê partnership û danana peywendiya gel zankoyê de Amerîkî bi taybetî jî zankoya George Washington ku vê carê em hatin me gel yek ji programê wa çendîn proje wekî bêjin tetwîr kirin û dê dest bikin înşallah şêwazekê praktîkî demekê gelek gelekê nêzîk da. Yani ew proje ne ew ê pitir pitir potansiyelê zankoya me jî derê dixetin û dîsa ew ew modela Amerîkî ya xwendinê ya xwendina bilind pirastî pêşkêşî dinyayê kirîn û bi taybetî ew cihê wekî Herêma Kurdistanê. Baş e doktor yanî şêwaza perwerdê eva te li vêrê dîtê li Amerîka bi taybet te ev demeke tu li vêrê û peywendiyê te dikel zanîngeha George Washington û ev xwendin û şêwaza xwendin û sîstemê xwendinê li zanîngeha Kurdistan li çi aliyê ve êk du digirit? Belê. Taban Zankoya Kurdistan bi rastî mission û visionê wê gelek gelek nêzîkî sistemê Amerîkî ye. Zanî sistemê Amerîkî sistemekî gelek gelekî taybet e wî nike li dinyayê bo çî çimku ew kesê çite zanîngeha Amerîkî sistemê Amerîkî de dixîn te ve êkser çitin xizmetkirina marketê û community diket. Her hêşta zankoyê de fêrî gelek gelek fêrî karî dibit, fêrî îşê dibidin û fêrî cûrekê serkirdeyatiya communityê xwe dibite ve ku ev jî sistemê Amerîkî de bi tenê yê hatiye kirin. Wextê ew zanîngehe hatiye dan şilayê Cenabê Kak Nêçîrvan Barzanî serokê hikmetê berê ew bi xwe jî hedefek dana pêşin gotî ev e hedefa vê zankoyê ew e bo xizmetkirina bazarê Kurdistanê ku weke min got jî ku ev ev e vijna û missiona sistemê Amerîkî ye. Bi rastî zankoyê bi xwe bi xwe jî gelek pêşveçûna vî borî de kirî. Bes nahiyekê de zanko wekî dibêjim taybet zanî siyaset wê menteqa dinyayê li wê jeopolitika dinyayê tesîr li xirtişa dikete ve yani ta radeyekî bi wê şêwazî em neşiyabûyîn têkeliyet sistematîk têkeliyet muesesatî gel zanîngehên Amerîka bidanin da pitir bi rastê jî çinku karê xwe yê kirî zankoyê wekî bijin da pitir ew hedefe ew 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 vision e bi cih bête ve. Berhindê vê domahêkê hindek xitwêt baş hatine standin, hindek pêngavêt rastî mezin hatine standin. Mesela niha bordê zankoyê taban nivêt işaretê bi hindê jî bidem zankoya Kurdistan zankoyeka hikûmî ye take zankoya hikûmî ye li Herêma Kurdistan li Iraqê ku zimanê wê 100% yê xwendinê İngilîzî ye û statuyekî taybetê heye curriculumê wê ew ê wê yê international e. Vê domahêkê de bordekê bordek hate dan pitiriya wa akademiyê gelek gelekê yani sumatên Amerîkî pitiriya bordê me û dîsa hêdî hêdî em me me center danan me ew danan ku hewiya zankoyê jî pitir internationalize bitin pitir vekolîn keftet nav da ve taban beşekê wan xitwawê em tavên jî nike em peywendiya bidanin eva George Washington rastî. Wek ez dibêjim yanî bî destpêkeka gelek geleka baş e. Em me niha teqrîben me sê proje yê gel heyn dê. Başa doktor, bom behsî wan proje bike ji berê biçime pisyara dî. Belê, mesela êk ji wan proje ku gelek gelekî girin em pêk ve di journalekê danîn govareka zanistî dê danîn. Ew govara zanistî jî netewesazî sedeya 21ê de û bi taybetî ev journala fokusa wê ev hemî kese scholar e, lêkoler e yê di alemê ev ê ser wan case şûl dikin ew ê wekû Herêma Kurdistanê Baske, Têmûr e, mesela Katalonya e, Skotlanda e hemî li wê journalê dê berhemê xwe çap kene ve evet gel navbeyna Zankoya Kurdistan û Zankoya George Washington Elliott School ev journala dê derkevitin ku ev bi rastî tişteke bu carayekê li Herêma Kurdistanê jî tête kirin. Projeyê dî gelek gelekî giring e, biçîk bes gelekî giring e ew jî law clinic. Law clinic çi ye? Çend muhamiyet international in ev case qanûna duwelî da genocide da ewan da kar kirî ew فعلا خبره ال UN هاي خبره اکادمی جی هاي و خبره لاهای هاي محکمه دولی. ما زنجیره که هفدیتن ها دیکین هندکت وکیت بیجن اونلاین هندک دیجی کت physical کل گل اف scholar ت یت تایبەتی ما پروگرام که هی زانکۆ کوردستان international law diplomacy کو طلبه دی گله گله تایبەتی ئەڤت ماستەر و دکتۆرایت خینن دی کەڤنەت نافوی پروگرامی دا و دی network ێک چی بت. یا سێ ژی گەلەک گرنگ بوو مە بەحث کری. مثلا research و اینان هاتنا طلبت ما دکترای بو semester ەکی هاتنا scholar ت و وقت تینا منطقه استفادهش facility ت ما ببینن و دیسات گل staff ما محلی پرینت خاره ببینن پیک و شول کن. کتزانی بشوازکی اوان theory های تکنیک هاي ماجی معرفت و پتر شارزانت منطقه دا. اوجی تقریبا اف هر سه ما بخوبه گرتن. یادی جی هندک مسئله دی بون چین من خود گل ویزان که 2019 از fellow وابوم non-resident fellow. هر فتره فتره استم وره سمینار دم. باشە دکتۆر تە باسی دوو بابەتێن gelek giring kirin mesela hatina xwendkarên دکتۆرایە بوو vêrê û fêrbûne her wesa project ê yekê ev ê te behs kirî ku zêdetir têgehiştina min ew e ku ew wan welatene yan jî ew milletene ev ê zêdetir bêjnana milletê azadî xwazin yan jî bindestin yan jî bi her şêwekê li hindek mafên xwe digerin behsî Katalonya kir. Vêrê herçende babetek hindekî siyasî ye lê bû wekî milletê Kurd bigiştî û taybet referandum li Katalonya hate kirin, referandum li Herêma Kurdistanê jî hate kirin. Her du jî encamê wê mezanî bi her hal çawa bîn. Lê ev proje dê çi tiştê zêdetir pêşkêş kir. Ev proje gelek gelek muhim e jî yani yek hem zanka Kurdistan hem Hewlêr bi xwe jî نوعێکی دەرگەهێ وەکی بێژن دەرگەهێ پشتێ دیپلۆماسیە نیدێ بۆ مە veketeve ev hemiyet wê mecalî da şûl dikin û muhtem pê dê hemî li cihekî kom bibine ve du ev govاره دوا برهما کو کت او کو ساناهی مثلا او سیاست دانتن درست کرد. مثلا هرما کردستان جهه دیش دیشتن مثلا مقارنات کرد. مثلا هنده جهه ام پیشکتی ترین هرم بوین دنیا هنده جهه دیجی مثلا نتوه سازیه مثلا دولت سازیه بسک مثلا کسک هرم کی بسک شما پیشکتی تر بو. مثلا هنده ناحیه تا مثلا ام گلک پیشکتی تر بونش مثلا پلساریون اون سو اوه دبتا سورسک چونکو مثلا جارک ژماره کاوه یا و گواره سر قانون دولی بتن اف جوره هرمت يعني هیچ نبوینه دولت یعنی autonomy یعنی فدرال. مثلا د مقارنات شد کرد او سیاسی ده بش کیر نجاحت اینه کیر نجاحت نه اینه. مثلا کردستان خوب خوجی رفراندوم کردستان تأثیر همه دنیای کرد. و که رفراندوم کردستان شوازه که باشتر رو چو با مثلا پشتی و تزانی هنگ کنگ وضع خرابتر هات کشمیر مثلا هنده همه قانون خود گهارت نه و. Bû yekem car mesela hindî çûn şiyan erdê Keşmîriya navê xwe secil kene ve dîsa Ketelan dedîn ew hebs kire ve heke tiştê hemî ev me'rîfe hem bû skolera hem bû siyasiya hemî dil cihekî yekem car ko bibite ve û dîsa salê carekê me plana hey ku van skolera konferansekî da ko bikeyne ve û herek wextê çite cihê xwe bi xwe jî gelek fikra çi gelek ew çi bes şoşiya heme muhimtir mesecekê ji wî cihî dibetin ku weko min gotî yani bi şiklekî aniyê dî hedefa me axîrê bes weko min gotî yani ev plana me stratejiya vê journalê ku pirastî Herêma Kurdistanê bibite bi taybetî Hewlêr û Zankoya Kurd rêka Zankoya Kurdistan asîma researcha vê new'ê herêma li alemê. Baş e doktor. Belê. Di bersiva pisyara min ya berî niha de cenabê te behsî hindê kir ku zanîngeha George Washington şêwaza hindê xwendkarê xwe bi wê şêwekê perwerde dikitin ku derfeta wî hebit sibehî li marketingê de, li bazarî de, li di bazarê karî de dewrê xwe bibînitin, rolekê bibînitin. Ev dê çawa li zanîngehekê li Herêma Kurdistanê yan jî bi giştî li Herêma Kurdistanê ev tişte dê te bicih kirin. Yanî em neşên berawird bikîn rewşa Amerîka û aboriya Amerîka digel Herêma Kurdistanê. Rast e. Bes tiştekî gelek gelekî giring e. Bi rastî min divê dibêjim ji zankoya George Washington. Zankoya George Washington tu zanî li Amerîka bi xwe jî bürokrat, diplomat, ev ê dewletê wekî dibêjin muwezifê dewletê yê muesir ji wê rê derketî pitiriya wan û zankoya Kurdistan bi xwe jî şolê xwe yê kirî bes te pisyara te geleka giring e cihê xwe jî da meselê te'lîmê ne ew meselê stratejî ne gelek wext pê divêtin ew tiştê daîmen daîmen ku mirov wekî dibêjit bê emel nebitin mujtemeyê de çend wez'ê Kurdistanê wekî dibêjin yê jeopolitîkî yê siyasî têk biçet ev e ew e çîna genca ye. Zanko daimen ew cihe ye ew ê te misteqbelê welatê te lê. Çinku du tiştê lê êk serkirdeyên me bivêt me nevêt serkirdeyên misteqbelê welatî ku genc in çine wêrê û ya dî jî ew new'ê me'rîfe ye û felsefa xwendinê ye ew ê tu devê. Sut ciheke tenê ew cihe ye ku ew ê genc û û me'rîfe û zanîn lê ko bideve. Wextê tu vî gencî, gencê kurd wekî hemî gencê dinyayê mêşkê wî şûl dike, skillset heye taybet ev ê niha tu zanî hemiya zimanên dizanin, teknolojiyayê dizanin, networkingê dizanin, ew ê dizanin û dîsa eynî wextê tu vijinê devê û me'rîfeka dirist devê staylekê taybetê xwendinê ku ku yanî dumahîkê wekî me gotî bigehte wê hedefê ku tu misteqbelî tê de çêke ev e û ev e jî proseka proseka dirêj xayen e bes bes baştirîn cih e tu behsê misteqbelê welatê xwe tu wêrê de bike û change bike ev e û ev welate rastî jî ev ê ev ê yanî wez'ê we gelek jî herêmê taybetî nahiya netewesazî ew ve xirabtir niha sehkê yê bûyne yekê dinyayê educationê mesela Singapur Singapur welatek bû heta umed nebû dizanî salê 50 de umed ve netewesazî nation building ka wê dest pê kir û rêka medresa dest pê kir ev dîsa çend keysê dîne her welatek Hind ev hemî welate tenê rêka camia rêka educationê bes taban rûyê dene visionê dene û felsefeka standard ya dîr siyaset û şexsî û tişt hû tuzanî education berhemê hezareta rojava ye tu neşê bi keyfa xwe meselen ew ke ve taybetî zankoyeka wekî Kurdistan hate durustkirin êk sebebê dî jî çinku sistemê educationê li Iraqê yê yê xwendina bilind Iraqê qabiliyeta reformê nebû. Baş e doktor, yanî ser temamiya axiftina te. Zanîngeha Kurdistanê zanîngeheke hikûmî ye, zanîngeheke hewl diditin bi her awayekê kesanê pêşerojê, rêberên pêşerojê dirust bikitin. Li gel hindê me komelek zanîngehên diyê teyn, yan dibêjin yê kertê taybet e, yê ehlî ne, yê xelkekê ne, hindek dî jî bi yê ser hikûmetê ve ne. Ev boçûna Zanîngeha Kurdistanê heman boçûn hene digel zanîngehê dî de hîn gelê ku du li ser van mesela behs dikin boçûnê wana çi ne yan jî tenha ev e ew ku dibêjin destpêşxeriyeke Zanîngeha Kurdistanê ye. Rastî gelek zehmet e her zankoyekê me hedefek a hey targetek a hey bo hatiye çêkirin. Zankoya Kurdistan teqrîben Ew pirpirsê çê bûyî ferq eşiyê vo zankoya min gotî yanî cenabê serokê hikmetê wî wextî ne serokê herêmê kak Nêçîrvan wextê çê kirî hizrawiya mezin êk got marketa Kurdistan bi mafihî ku bürokratiya hikmetê dewletê jî çêkete ve şwêrê derkevne ve kesê profesyonel bi rastî jî gelek xelkê çêkirî çunku min divêt ez îşaretê bidem zankoya Kurdistan tenha zankoya li Iraqê hemiyê belku di menteqê jî de Rêjeya neteînbûnê sifir e û 196 xerîcê wê li kertê taybet şûl ket an biznesê private hey heta hesnake gel dewletê jî şûl ketin. Meselen eve rastî heqîqeteke ku Zankoya Kurdistan hemî zankoyê Baş e doktor yanî li gor hindek lêkolîna civaka kurdî bi taybet li herêma Kurdistanê civakekî genc e. Hey nêzîkî pitir ji milyon û nîv xwendkarên xwendingeha bilindê tê de ne. Zanîngeha Kurdistanê bi tenê helbet neşêt vê hemî xelkê wergiritin û ser wê şêwazê bixit. Bi giştî eger eve projeka hikûmetê nebit hikûmet vî karî bikit digel zanîngehê dî beşdariya wan e. Hikûmet rolê wê li vê rê çi ye bo Zanîngeha Kurdistan bibite nimûnek Li ser zanîngehê dijî ferz kir. Teb'an zor spas bo vê pirsiyarê çînku sebebê dîwê ku ev zankoya çêbûy yanî cenabê bi xwe reîsê hikmetê jî bû ku reformkirina kertê xwendina bilind gelekî zehmet bû. Zankoya Kurdistan wekî pilot pilot çêbû wekî projeyekê pilot çêbû nimûne çêbû bi rastî jî niha jî berpirsiyarê Wezareta Xwendina Bilind her car çaveke xwe bexdene Zankoya Kurdistan bes pa tu zanî ev du tiştê heyên Kurdistanê gelek gelek zehmet in. Êk meselê ne seqamgîriya siyasî rastî gelek geleka zehmet e. Du jî meselê ev mesela education û telîmê geleka girêdaya bi kulturî jî ve ev kulturê fiilen menteqê de heye ku kultur jî gorîna kulturî jî za sanahênîne geleka zehmet e. Bes tiştê dî yê giring min divêt ez îşaretê pê bidem Zankoya Kurdistan bi rastî hewl didetin ku gel zankoyê dî hem proja bikeyn hem gelek new'ê ewa bikeyn mesela nika gel Zankoya Emrîkî ya Kurdistan task force heye ku Wezara Department of State ya Xaricî ya Amerîka funded kirî ku sistemê reformê hemî careka dî bibte bibte bi şiklekî anî dî bête gorîn ve. Bes mihemeka zehmet e û tiştê dî jî gelekî giring taybet e behsê zankoyê ehlî kir Kurdistanê. Ez nabêjim neşên temîm ken. Bes tu zanî me'elesef yanî nisbeka mezin ya bûye business. Û tu zanî jî hedefê biznis li hemû dinyayê sihe bit, telîm bit, çi bit, axir ax ewil û axir hedefê wa profit e. Û cihekî de ku wekî Kurdistanê muesisêt wê gelek seqamgîr ne, gelek zehmet e tu tu bişêyî wekî dewletek Ewropî, wekî Emrîka bişêyî ku mesela biznisî heta education bibite biznis jî mesela ji meselê exlaqiyatê şûlî nederkefte ve. Yani şiklekî am. Cenab te behsî zanîngehê tehlî kirin, behsî zanîngehê dî jî kirin. Bo sistemê xwendinê, sistemê perwerdê li Herêma Kurdistanê neşê şêwazekî yekgirtî li ser ew li ser hemû zanîngeha bikitin ku armanca serekî dirustkirina wî kesayetî bit ku sibehî bişêt Li cihekê ciha de vê herêmê vê muesesata birêve bibin. Yanî bi rastî ez bi xwe digel hindê me ku sistemê educationê bi şiklekî an yê dî bin destê hikmetê ve nebitin. Heta meselen hindek dewletê heyîn wekî yani tecrübet xwe diborîne ve da sistemê xwe educationê bigorne ve ji ew dewletê ê der êxistî êk ji wan Tirkiye bû meselen Tirkiye sistemê wê yê xwendina bilind û zankoyê wê pêş ketin piştî sala 97 8 9 û piştî wê gelek pêş ket. Ez behsê vê deqê nakim çünkü wez'ê wê jî ki gelekê xirab e. Meselê siyasî ideolojî gelek gelek çûne nav da piştî 2016 ku wan wezaret nehêla meclisek çêkir. Meclisa xwendina bilind. Ew meclisa xwendina bilind wekî sulteka desthilateka müsteqil bû wekî tu bêjî desthilata mehkema ho bû. Çi salta û çi desthilat û nehate siyasî kirin û nehate ideolojî kirin. Her çende müşkilêt Kurdistanê niha gelek gelek kûrtirin müşkilêt Kurdistanê meselê siyasî ne maytê kirinê hizbî ne maytê kirinê wekî min gotî me konsepta businessiye meselê criteria ne meselê diyet ev sira adet navxweyî ne حتی مسئله کلتور و زمانی نه او مشکله نه gelek مشکله نه بس تأکید مقارنة دوروبرا يعني تا رادەیەکی کوردستان gelek تایبەتیش عراق مثلا دەڤتن جزء جێ عراق تا رادەیەکی باشترە. بس صراحت يعني احتمال هرم درفت که مازنج دست داد چین شیا گلک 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 پتره بکته و شیا پراستیشی پروسا نتوه سازیه چیا مثلا وکی مگوتی مثلا سرکرده دهات ولادی زانکو تنه بو هنده بود تو همیا بینی و فلسفه که بده و رؤیه که بده یه سلیمانی یه دهوک یه حلبچه یه زاخو. بینما ما چه کرد؟ هرم که هنگ بچیک ده وکی باکسه که هر ولاد هر باجره که انوز هفت هشت جامعه هین ولی هات هر قضایی که جامعه خو هبتن پراستیجی که اوه بشکل که آنی دی پروسه نتوسازی اکجار دیگدا. یعنی اوه ایکش خالد که ماسیت وی سیستم پروردین اوه نها پریوجد دکتر ام اگر بزورین جبری خواندنا بلند جبری خوندکار بگهت زانینگه و کلیه که بخوینتن. سیستم پروردی گله گازنده لسر ایتا کرن هر سرتایش هر دست پیکا خواندن حتی گهته. اگر او سیستم وی کسایتی آوا نکتن زانکو دیشت وی کسایتی آوا کت لسر مسئله هرچنه بت مسئله مروانی مثلا سر مسئله جینگه سر مسئله ولات پاریزی نتوا پاریزی لسر گله مسئله وانا پرورده بکت. اوه نه ارکی زانکو دیار ارکی باشه دست پیک و سرتای القناغ سرتای افتشته هیا یا افکی ماسیال جه خونه؟ نه بالعکس یعنی بالعکس راستی وەکید بێژن فەوزا درست یا توێرێ دا هەی تو دەبینی هەندە مەدرسە گەلک خەریجێ وێ خەریجێ ئەدادیا وێ وەکی ڤێرەیە ئەم جار هەندە جارە باشترە ژی یعنی من قەناعەتە تا ما هەی گەنجێ کورد مێشکەوی هێشتا یه پاکه یه اوه تکلی درمان و اوان تشتا نبویه. وقتی چت جی دایما یه بارزه چتش در وجی و هنده که دیجی تو زانی مثلا سیستم تایبەتی سیستم کلاسیکی عراقی که پتریا مدرسه کردستان جی هشتا یه لمای و منتالیتی یا فلسفه خواندنه کشتن و تالنتا بچیکی هر دست پیکی داد کشته و پراستیج یاش همه گرنگتر اوه تایبت تعلیم چوکی تعلیم نینه چون فرصت بود اما دگا خام وکی زیری بود تتا بردسته دوی کسی برهف که اوی چاویل ده ولات ده بتن وقت مروف تقاعد بتن. راستی ما نه بس یش همی تشتش همی مهمتر رؤیه که نبویه چجا رؤیه نبویه نزانی چیه چی مثلا ویژن چیه. گازن دلکتی تکرن خود دلکه تکرن یعنی تأکید سرکرداتی و حزب دست حالات دارن. باشه دکتر هر ما کردستان بله فرمان کرد ببوره چینکو از بیش مهتا از هر جار بیشم خوب از سیاسی ملت که هند صناهی مدی و حشولات خوب کرد و یکی کردانی نه. پراستیج از هند جا حتی مفهومه که اوید بیشم. Miletekî wekî me ecîn ye. Te çi viyayê kirî bû te wekû serkirdayetî. Û tu zanî mileteke zî fêr dibe diheş qanûnê diket, heş ewê diketin. Biçîkê wê wekî min gotî mêşkê wî şûl diket, ew diket. Wextê derfetê dibînitin yê barize li hemî cihê dinyayê barize ew ê Kurd. Bes ew felsefe nedaye muessesata nihaiyen îşê xwe nekir, şûlê xwe nekir. Û ew derfete ew fursata me ji dest da bes hêşta jî yanî gelek direnge bes hêşta derfeta may. Baş e doktor, Herêma Kurdistanê beşeke ji dewleta Iraqê, du wîzaretê perwerdeyê ke herêmê perwerde taybet xwendina bilind li Iraqê jî heye û li Bexdayê jî heye. Çi karîgeriyek li ser êk du hene? Çi tiştekî hevbeş jî heye di navbera wan de? Gelek xweş pirsiyar e. Tiştê hevbeş navbeyna wan de maalesef min divê bibêjim. Ta radeyekê dîr mindset e. Mindsetekî kevne yê berê ye. Yê wextê Iraqê ye ku tu zanî konsepta xwendina bilind gelek geleka pro dewlet bû ya sentral dibû ya ideolojî bû guherîn tê de zehmet bû. Ta radeyekî ew mindset e ye û niha taban li Iraqê xirabtir lê hatî. Nisbet me bi xwe jî yanî daîmen tu dê sehkeyê meselen wextê hikmetê te çêkirin, durustkirin, wextê postê ne dabeşkirin, ew poste ne me'elesef yanî dibêjim postek nîne ku meselen hinde muhîm ehemiyetê ew ê bidene. So êk mesela wek ku min gotî mindset û kulturê may mesela kulturî wext dê çê dê çi heta çê bi du rastî hin herêmê hinde cihada gelek pêşketina kirî. Meselen mesela scholarship wextê 2011 12 13 ku gelek gelek genç çûyne ji derve derfeta xwendinê bi dest ve înay. Mesela zimanê İngilîzî tu zanî access bû te bû hezarê bû me'rifê bû knowledge zimanê İngilîzî teknolojiya hezaran heb zimanê İngilîzî ye. Mesela em baştirîn şiwat wê nahiyetê jî da gelek. Mesela dî new'eke flexibility heytê da tefasîla da ku hikmeta herêmê wekî dibêjin an wezareta xwendina bilind baştir e meselen mesele yani pêşxistina te weke tu akademiya jî nebî tu her meselen researchê bikey ew ê bikey mesela promotiona tê de hey ewa hey li Iraqê de nîne meselen ew tişte tu te doktora hebit tu te'lîm alî nebî jî tu researchê bikey dê şey تقدیمی او که مثلا وقتی تو بحث بلاوت که دی ترقیه بی او بی اول مثلا عراقی دا او قانونی یا هرمه یا هی او تشته یعنی هنده تشتت اوید هین بس با تو زان عراق خوش امکانات هین دنیا خرال پشته پار امریکا 4 میلیون و تشتک بس بو support کرنا سیستم خواندنا بلند بو عراقی ترخان کردن. تایبەتی سیستەمی ئەمریکی چونکو ئەس بخۆشیت بێژم سیستەمی ئەمریکی وەکی بێژن دەرمانە بۆ مجتەمەعەکی وەکی کوردستانی وەکی عێراقی ژی وەختی تەڵەبەت کەفتەت ناو خواندنێ دا پشتی دەمەکی کورد دو تشت چێت بن بۆ ئێک بۆ فکرەکە بەرفرە چێت بە پیچێکیش هەمی تشتا زانت تایبەتی ئەف مەسەلە general education تو طب بخینی صیدله تاریخ سیاسی لازمه تو تشتاکیش تاریخ عالم جی بخینی لازمه مثلا هندک فلسفه بخینی هندک او بخینی هندک statistic بخینی so مثقفت کد وەکید بیژن روشن بیرت کد دو جی دیگه هی صفا سه دو سه کلتور voluntary دنی شد و دی ده entrepreneurship و دی يعني وهو ريكا واحد هو صفرد بن انسان هو صفرد بت وقتی چه سحت کته ایکی ایک تشتکی بکت آن گل بکته و هو انسان فبت کو اوه گله گله ناف سیستم امریکی دا فلسفه و خیر سروی تشتی هیا او گله که مهمه بس از بشکل که گشتید بیجم یعنی نه نه اف دقه نه باشترین سردم خوندن بلند در کردستانه. دکتور بیار گلک سپاس بو آماده بوناتا و بو بوچون و رامانیتا سپاس کم. زور سپاس ممنون.